Rydym wedi annog yn ddisgyblion i ddefnyddio'r wefan, lefel nesaf yn y Chweched, ac rwy'n wedi cyfeirio dysgwyr all adnoddau yn fy ngwersi daearyddiaeth. Mae cael y wybodaeth berthnasol mewn un lle yn ei gwneud lawer haws i ddisgyblion gyrraedd wybodaeth ddefnyddiol. Mae lefel nesaf yn help gyda paratoi ar gyfer aroliadau. Mae'r deunyddiau'n lefel nesaf yn galluogi y ddisgyblion i ddatblygu eu gwybodaeth a'r sgiliau perthnasol mwyn ei galluogi fod yn ddysgwyr llwyddiannus lefel A. Mae'r adran camau nesaf yn ei helpu i greu gweledigaeth am ei dyfodol. Yn yr rhan ar gyfer dysgwyr lefel A a S, mae yna lawer o gyngor ar systemau gwahanol i'w helpu i ddysgu ac adnoddau ar gyfer adolygu a defnyddio'u gwybodaeth. Mae'r gefnogaeth ar gyfer aroliadau ar dolenni Carlam Cymru a deunyddiau adolygu cybac yn hynod ddefnyddiol, yn enwedig y dysgu cyfunol trefnwyr gwybodaeth ac arweiniad i'r aroliad. Mae'r hanner iechyd a lles yn cefnogi dysgwyr i ddatblygu agwedd bositif. Mae yno gyngor gwych o ran cysgu a sut i amddiffyn eu iechyd meddwl. Gall dysgwyr dim ond gwneud eu gorau, ac os nad yw'r aroliadau yn mynd gystal ag o hoffech, mae angen iddynt gofio fod yna nifer o ffyrdd gwahanol o gyrraedd eu uchelgais. Felly peidiwch â roi fyny.